крымско-татарская музыка. В селе Мамашай состоялась ежегодная встреча односельчан. Праздник украсили выступления местных артистов. Благодаря усилиям активистов в Акьяре действует немало крымско-татарских творческих коллективов. Встречи односельчан в Мамашай проходят уже 16 лет. Традиционно гости собрались в ресторане Сулеймана Халибекова на берегу моря. Организаторы встречи, активисты Акьяры, ежегодно собирают на встречу около 250 человек. Köydeş cıyılışınıñ maqsadı neden? Bu, cenk vaqtından ögünden vısılka yapqanda adamlar qaytıp keldiler özüniñ vetanına i mında endi olarnıñ balaları, çevaraları, nemeleri bir-birinden körüşip, tanıp, çto babası, imenno babası, anası, qarbabası bu köyden ketken edi. На это мероприятие традиционно собираются все. Все, кто имеет отношение к этому селу, все, кто когда-то родился. Есть среди них еще те, которые детьми были депортированы из этого села. До депортации около 200, из 200, по-моему, 20 семей где-то 190-200 семей было крымско-татарских. На встрече было немало уроженцев Мамашая. Многим из них после возвращения в Крым удалось получить участки в родном селе и построить здесь дома. 50 yıldan soñ keldim Mamaşayğa. Evimiz tura edi, sat dediler, satmadı. Postsovet soñ bizge uçastka berdiler, Mamaşayda uçastka alıp ev qurdıq. Reşidova ulitsasında. Reşidov bar da, geroy, Abdureyim, o bizim qoğuşımız edi. Biz anda bara edik, onıñ balalarınen oynay edik. O Reşidov dört tane ediler, üçünci edi, Abdureyim ağa. O kele edi uçıp, bizler çıqa edik, qol sallay edik. Anası Ebana edi. Ebana, biledirsiñ, akuşerka. Bütün Mamaşayın balalarını o primat ete edi. Bu menim Vatanım. Babam, anam, episi bu yerde öskenler, bu yerde yaşağanlar. 44-nci senesi bizni mından köçürdiler. Bizler Özbekistan Samarkand oblastına, Zarafşan sovhozına tüşken edik. Ana anda sekiz yaş bala bolğanda men mektepke bardım. Qırımğa men 64-nci senesinden beri er vaqtı kele edim Qırımğa. Mamaşay, koneçno, bek balaban bolğan. Başta üç male bar edi, orta male, biz özümiz orta malede otura edik. Aşağı male, yuqarı male. A şimdi ne malesi bar, ne bütün yer neme, sploşnoy köy. Eki, üç kere ziyade balabanlaşqan köy. Bizim evimiz tura edi. Barıp men balalarnen keldik, torunlarnen kirip körseteyim nere olğanını desek, o apay bizim qoymadı. Anam Aliyeva Rebiya mında doğdı, Abdullayeva Rebiya mında doğdı. Anamızdan dört balamız. Epimiz Qırımdamız. Kelgende anam evlerine bardıq. Anam mında kelgen edi, anam evine bardıq. Mına, sağ olsun, tizem alıp ketti bizlerni, epimizni kösterdi, qayda yaşay ediler. Bir dane körüşüvni qaldırmayıq, kelgenden berli kelemiz, Allağa şükür. Для гостей встреча односельчан – это возможность увидеть друзей и близких, поделиться воспоминаниями о родном селе, а также встретить удивительных людей. Вот, например, художник Зеври Сулейманов создает рисунки на кофейной гуще. Afganistandan soñ qaytıp kelgen soñ közüme ableşler prosto körünip başladı. Netem able körüne ableşler işte. Soñ qoluma alam, adamlarğa aytam, able olar biz körmeyik dey. Prosto körüne. Bu köletkisi tüşe mında, bu köletkisi, i vot oğa köre raznıy şeyler köresiñ. Razlil, a uje men uje körem anda ne bar. Мамашай – популярный ныне курорт. Когда-то был небольшим селом, населенным преимущественно крымскими татарами. Здесь работала мечеть и крымско-татарская школа, а люди в основном работали в садах. На встрече односельчан говорили о присвоении местной школе имени Героя Советского Союза, уроженца Мамашая Абдуриима Решидова. Это инициатива местных активистов, которые они долгие годы добиваются, пока безрезультатно.